menutupi syarat darul. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Tengku muklis ulun penikah kederawana Nawita Setiawati. Tengku muklis ulun penikah kederawana Nawita Setiawati binti Tengku muklis ulun penikah kederawana Nawita Setiawati binti Muhammad Hasan wakilah wali baulun dengan mas kawin 12 mayamuh tunai. Ulun terima nikah Nawita Setiawati binti Muhammad Hasan ulun dengan jelami 12 mayamuh tunai. Iban saksi. Tengku Amir ulun penikah kederawana Asmaul Husna binti Bakhtiar wakilah wali baulun dengan mas kawin 10 mayamuh tunai. Ulun terima nikah Asmaul Husna binti Bakhtiar ulun dengan jelami 10 mayamuh tunai. Iban para saksi. Dan kepada Murid Somo bersama dan kepada pintu baru untuk acara selanjutnya yaitu